My people, nothing we no go see for this social media. No be small chochi dey happen o. Una see video wey una dey watch for inside the background. So this marriage na made from heaven dem call am. Hey, wey for inside Riverside. Two of dem comot for altar for church, dem comot for court wedding, dem comot for under canopy, everywhere wey other people dey celebrate their wedding ceremony. Dem no see any part of the place where dem go do their marriage than front of river. Hey, wey. Tomorrow when Mami Water go give dem pikin enter house, na dem begin dey run up and down say dem don born pikin wey dem no understand. Tomorrow now when two of dem begin get one problem or the other, dem come say na Mami Water wey sit down im own. Mami no disturb dem, na dem go by theirself meet am. Mami no disturb dem, na dem go by theirself meet am for where e sit down. How on earth person go just sit down? This na your wedding day, for crying out loud. Una too dey do marriage, then una carry Fanta. Abi na una dey carry ogbanje come out for inside river. I don't understand o, because this na wey caption when I see, where I see this very video, say two of them, dem dey do their marriage. Dem dey exchange their marital vow for front of river, front of an ocean, abi front of sea. I don't understand, guys. There are things we dey see on the internet for this our era wey be say e no happen those days. The only way you see people at the front of river like this, in most cases, maybe dem get one or two, or maybe dem dey do ojuju, dem dey do all those otumokpo. But say person wan do marriage, my people, abi una don see am before? Because wetin I no understand, I must ask. Wahala be like wetin we dey see for social media every day, wetin you no understand, guys. Because when I see am, I see the caption, I see their packaging, I see their doings, and people when dem join them together, dem dey exchange things, dem dey join. I no understand. Really, when you see them, you know say these are couple. Combine with the Fanta wey dem put for ground. Abeg, who wan drink the Fanta? Okay, na Fanta dem wan still take say yes, I do. I no really understand, guys. Abi una no vex say I laugh. I no dey mock them because this na their own way or their own belief. But e look somehow strange. E look somehow like wetin I never see before. I never experience am before or anywhere it happen. Like people getting married at front of the river, like to exchange their marital vows. Like many marriages dey outside. Like the other one say for better, for sickness, e no dey for that one. Na only better, better everywhere na im dey. So wetin dem exchange, because inside the video, I no fit really release the video audio because of the music, the copyright on the music. So I no fit play am, but I just dey imagine say na this Moses Bliss latest song wey e reign for the time of his wedding ceremony, wey he sing, "The crown upon my head, the king that owns my heart, Obi mo," something like that. But that was the exact music wey dem play inside the video, which I was like, ah, I no understand though, because wahala be like wetin we dey see every day. This social media at times, na the more you look, na the less you see, na the little we all dey understand. Unto say today everybody dey wan grow, everybody wan blow, everybody wan enter limelight. So you no really dey know the ones which are content and the ones which are real. But like this one sounds real, it sounds organic, it sounds lovely, but being at the front of the river, if you don experience am before or you on your own, you don first do am before, abeg, no forget to indicate your comment on the comment section. Make we all wish them a beautiful congratulations. Married at the front of the sea, at least una two don go share una oath na even tight pass. As e stand, na e show say na una two, na una oath na even strong pass gidigba. This one na oath covenant, no be marriage again. Una two go take oath gidigba. We kpaye o, for better, for worse, we no go anywhere. I no go for any man. You yourself no try any woman. You try am, Mami Water carry you enter river. If you just try am, anything, you just do anything against wetin una talk today, omo, guys, e go just invoke am. Oya, come carry your property, carry am go inside river, go help us throw away on that side. So my Amebo nation, any your thoughts on the comment section? As e dey hot, guys, I remain your humble girl, Aproko Matters, AKA the Boss Lady TV. If you never subscribe, subscribe. If you never follow, follow. Share this video, any your thoughts, and see you guys on my next update. Bye bye.